Sicamagushile Camako. wasemzini. Camako. Ninjani ngempilo? Siyaphila khona ukhala kuncede mzali kunjani kwela kwetala? Oh hayi nathi siyacenga torhwanana. Hayi azikho zona kodwa ke zikhona. Usisi ngumama. Hayi mzali ndingumankomo mzali. Oh. Zindabeni. Camako uzezindabeni. Mzali. Ezincinci ezinkulu. Hayi mzali. Zizinkulu. Oh. Zinkulu mzali. Hayi kunzima sitsala nzima. Ngicela ndizoqonda mzali. Ndizofumana indlela mzali. Camako. Oh. Hayi ke. Ndiyakuva mna. Apha emakhonjweni ke siqala ngokukhanyisa kwenzele abantu abakhulu bezokhuthazeka bazikhuphe ezindaba zinkulu uzifunayo. Uzawubeka ke 500 apha phambi kwam. Siyabulela. Zindaba mos. Athi lo sisi uphambi kwam xa ndibiza amawethu ngelixesha ndikhwaza kuzizo Dlamini oManxamotha koNcukathe. Ndibiza nina ke bonke abantu majeke, ndibiza amachwama bonke ubuhlwele obunebangwa egazini lam. Kwathiwa mandiboleke ikhehle nekhehlekazi ngelixesha elizandincedisa kulo mhlola. Kwathiwa kum hayi mani le ntombazana iphambi kwam isihambeleyo kwathiwa ijike emtshatweni ngoba kaloku ishiywa yinkazana kumntu wayo. Busozawutshata sisi wam into kunayo kwabheda yaqhawuka ibhobhile. Hayi mzala ndiyiva ke ngoku. Yindawo lungayivayo. Mzali mna yiminyaka 10 ndingenamntu ndibonana naye. Hayi masicamagusheni phezu kweendaba zomhlola. Kuthiwa mani kum kuloo ndawo kanye kuthiwa hayi mhlekazi ezi iindaba ndikunika zona yinto esezawukwenzeka ayikenzeki. Ukhona lo mntu umbekelweyo uzawubeze ngeenjongo zomtshato kodwa ke ngoku izabakhona intombazana eza kuphazamisa ezawufuna uzulumke. Zulumke. Masiphinde ke sikhangele phakathi kweendaba zomhlola. Ndathi ndawujonga mna ndafumanisa into yoba hayi uyasokola emsebenzini, kunzima emsebenzini ngoba kaloku ufundile wena kakhulu ngaphezu komphathi wakho. Hayi andiva mzali. Ndithi kuwe ntombazana ndini uhlutshwa ngumphathi ukuphatha usebenzisela amayeza amdaka. Hayi andiva mzali, ndithi uba mna yiminyaka 8 mzali ndingesenawo umsebenzi ndihleli. Ndithi uba andifundanga kwasa mna ndaphela ku6. Simanga. Masicamagusheni ke kuthiwa kum ngeli xesha hayi mani wena iindaba ozengazo apha kuthiwa kusezawukhanya kuwe nalena ndiyithethayo yinto esezawukwenzeka. Umphathi kule ndawo uzawuqeshwa kuyo umphathi wakho uzawuba nengxaki uzuhlala ulumkile. Itsho le nto ndiyithethayo. Ewe itsho nantsenye bendixelela ngoku. Ewe ndivile. Ewe mntu omdala. Kwathiwa kum ngeli xesha hayi mani eyona nto uyizeleyo apha ngumzali wakho. Umama wakho mna ndiyakuxelela ukuphethe mantsayintsayi. Umamakho ufuna ukukunika ubugqirha bakhe. Hayi andiva mzali, andiva kwasa ngoba kaloku umama mzali yiminyaka 10 kwakhona engasekho kulo umhlaba. Bethuna kanti abantu basekhaya kutheni ingathi bayandibhanxa. Hayi mhlekazi. Ndisacela uboleka nje ezinkomo zelapha. Asikagqibi kaloku. Hayi mzali ngicela nendlela. Oh, Siyawuphinda ibonane mzali. Nkosi enofefe.